Dentuman di Dusun Tengah, Desa Moncek Tengah, Kecamatan Lenteng, Kabupaten Sumber, Jawa Timur hingga kini masih menjadi misteri. Para ahli sudah diturunkan untuk meneliti penyebab terjadinya dentuman ini. Berdasarkan video yang beredar di media sosial, suara dentuman ini mirip dengan aktivitas penggalian sumur. Suaranya pun seperti ketukan yang teratur. Adapun suara terdengar selama kurang lebih 45 menit, yakni sejak pukul 9.45 waktu Indonesia Barat hingga 10.30 waktu Indonesia Barat pada Sabtu 12 Agustus lalu. Meski suara terdengar cukup lama, namun warga memastikan tak ada kerusakan yang ditimbulkan. Suara ini terdengar jelas di 5 rumah warga setempat dan membuat para pemilik rumah mengungsi. Warga pun langsung melaporkan peristiwa ini ke petugas terkait untuk ditindaklanjuti. Guna menyelidiki sumber dentuman misterius di Dusun Tengah, Desa Moncek Tengah ini, tim ahli langsung bergerak ke Sumeneb, Madura untuk mencari tahu sumber suara. Untuk menganalisa sumber dentuman, BMKG memasang alat seismograf untuk mendeteksi getaran yang ada. Fenomena aneh di Desa Moncek Tengah, ada seperti ledakan-ledakan dari dalam bumi. Engak sebodoh bodong letuk-letuk, engak sebodoh orang sampai getarannya terasa.